Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō mo ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni, kae ʻumaʻā foki ʻa e uike foʻou ko eni, ʻa ia ʻoku tau tūʻuta ki ai, ko e uike hono ua ʻo e māhina ko Tīsema. Pongipongi Mōnite foki eni, ʻaho 12 Tīsema ʻo e 2016, pea ʻoku ou talitali fiefia loto māfana tokotaha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai pea mei he ngaluope, ta toe fetapa ai he pongipongi ni mo ʻetau Kalofiama angamaheni ko ia he pongipongi ni, pongipongi Mōnite 12 Tīsema ʻo e 2016. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na feha feituʻu ʻoku ke takau fakataha heʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni. Fakatauange pē mo e ʻOtua ke ne tāpuekina koe, pea tāpuekina koe pea mo ho fāmili. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, ʻoku toʻo pē ia pea mei he Kosipeli ko ia ʻo e uike ni. Toʻo mei he Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Mātiu, vahe hono ʻuluaki, pea ko e veesi ko ia ʻa hono 18 ki hono 25. Ka koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole kiate koe ke ke toki lau muʻa ʻetau lēsoni, pea faingamālie, lau kotoa ai pē pea mei he vahe ʻuluaki ʻo e Kosipeli naʻe hiki ko ia ʻe Mātiu. Koeʻuhi ko ʻetau lēsoni, ʻoku toʻo mei he veesi 18 ki hono 25 ko ia ʻo e veesi. Ka te u lau atu pē veesi hono 21, veesi 22 pea mo e 23, ke tefito ai e fakakaukau ʻo e Kalofiama ʻo e pongipongi ni. Mātiu, vahe ʻuluaki, 21, 22, 23. Pehē ni hono fakalea, liliu eni paaki motuʻa ʻa Thomas Uesi. Pehē ni hono fakalea: Pea te ne fāʻeleʻi ʻa e tama, pea te ke ui hono huafa ko Sīsū, ko ia ia te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Pea naʻe fai eni kotoa pē koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa ia naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻEiki ʻe he palōfita ʻo pehē, Vakai, ʻe feitama ʻa e tāupoʻou, pea ʻe fāʻeleʻi ʻa e tama, pea ʻe ui hono huafa ko ʻImanuela, ko hono ʻuhinga, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻoku pehē ni ʻa hono fakalea, ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. Ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. Fakamatala mālie ʻoku ngāueʻaki he Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Mātiu. Hangē pē ko e meʻa kuo ʻosi lave atu ko ē ki ai, ko e hiki tohi ʻe Mātiu ʻene Kosipeli ʻo fakataumuʻa ki he kau Siu. ʻIkai ke ngata heʻene fakataumuʻa ʻene tohi ki he kau Siu, ka ʻoku ne feinga ke fakamahino ki he kau Siu ko Sīsū ko ia ʻa e Tuʻi. Pea ko ʻene fatu kotoa pē ʻa ʻene Kosipeli, ʻoku fatu pē ia ʻi he foʻi fakakaukau ko Sīsū ko ia ʻa e Tuʻi. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ai ʻa e fononga, meʻa kotoa pē ʻoku ne fakamatala ʻi heʻene Kosipeli, ʻoku ne talanoa pē ʻi he foʻi meʻa tatau, ko Sīsū ko ia ʻa e Tuʻi. Pea ʻi he foʻi fakakaukau ko ia ʻe kaungā Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa ʻene fakamatala ʻoku ne ngāueʻaki heni ʻi he ngaahi veesi ko ia naʻa ku lau, 21, 22, pea mo e veesi hono 23, ʻo felāveʻi pea mo Sīsū. ʻI he veesi hono 21 ʻoku ne fakamatalaʻi ai, ʻe ui hono huafa ko Sīsū, veesi hono 21 eni. Pea ko Sīsū, ko ia te ne hanga fakamoʻui hono kakai mei heʻenau angahala. Ko e ʻuhinga e lea Sīsū, ko e fakamoʻui, pe ko e Savior. Tokotaha ia ʻoku ne fai fakamoʻui. Ko e ʻulungaanga fakafonua ko ia ʻa e kau Siu, ko honau ʻulungaanga fakafonua, ko e taimi ko ē ʻoku nau fakahingoa ai ko ē ʻenau fānau, mahuʻinga ʻaupito. Mahuʻinga lahi. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻenau, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻenau fakahingoa ʻenau fānau, he ko e hingoa kotokotoa pē ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Pea ko e matamata ko e ʻuhinga ko ē ʻo e hingoa, ʻoku hangē ai pē ia haʻanau palōfisai ʻa e meʻa ko ē ʻe iku ki ai e tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine ko ia. Pea koeʻuhi ko e mahuʻinga ia ko ē kiate kinautolu ʻa e ikuʻanga mo e kahaʻu ko ia ki he tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine, pea ko hono ʻuhinga ʻoku nau mahuʻingaʻia ai ʻi he hingoa ʻoku nau hanga ʻo ʻoange. ʻOku ʻikai ke nau teitei fakahingoa noaʻia ʻenau fānau, ʻikai ʻaupito. ʻOku mahuʻinga ʻenau hanga fakahingoa ʻenau fānau, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuhinga e foʻi hingoa kotoa pē, pea ko e hingoa ko ia ʻo e ʻuhinga ʻoku hangē tofu pē haʻanau palōfisai ki he kahaʻu. Kapau ko e hingoa, ko hono ʻuhinga e foʻi hingoa ko ia, ko e palopalema, ē? Pe ko e mamahi. Ko hono moʻoni, ko e tokotaha ko ia ʻe tupu hake pē ʻo palopalema mo mamahi, mo faingataʻaʻia. Kapau ko e hingoa ko ia ʻoku ʻuhinga lelei, Pea meimei ʻe tupu hake e tokotaha ko ia, ʻo hoko pē ko hono hingoa, ʻo ʻuhinga lelei. Ē, sai, kau kiʻi ʻomai ha kiʻi foʻi fakatātā. Fāʻeleʻi ko ia ʻe Lesieli ʻa Penisimani. Naʻa ne fāʻeleʻi, pea mate ʻa Lesieli, lolotonga ʻene langa mo faingataʻaʻia, pea ne fāʻeleʻi ʻa Penisimani, hūfanga ʻi he fakatapu. Pea tō mai ʻa Penisimani, ʻo moʻui ʻa Penisimani, kae mate ʻa Lesieli e faʻē, ē? Pea ui ʻe Lesieli ʻa e tama, ui ko Penioni. Ko e ʻuhinga ʻo e Penioni, ko e foha ʻo ʻeku mamahi, ē? Pea tupu ko ē kiʻi tamasiʻi, manatuʻi ʻi he foʻi hingoa ko Penioni, ko hono ʻuhinga, ko e foha ʻo e mamahi. Hanga leva ʻe Sēkope ia ʻo liliu ʻa e hingoa. Liliu ʻe ia e hingoa mei he Penioni ki he Penisimani. Ko e Penisimani ko hono ʻuhinga, ko e foha ʻo hoku nima toʻomataʻu. Foha ʻo hoku nima toʻomataʻu. ʻUluaki ui ia ʻe Lesieli, ko e ʻuhinga foki ko e taimi ia naʻe langa, pea ne fanauʻi mai, pea ne ui ko e foha ʻo e mamahi. Ko hono ʻuhinga he naʻe fanauʻi mai ʻi he langa, ʻi he mamahi, pea mate ʻa Lesieli. Kae toka mai kiʻi tamasiʻi. Pea ui ko Penioni, ko hono ʻuhinga, ko e foha ʻo e mamahi. ʻIloʻi foki ʻe Sēkope ia ʻa e mahuʻinga ko ē hingoa. ʻO ne ʻosi ʻiloʻi, kapau ʻe ui e kiʻi tamasiʻi ko Penioni, pea ko e ʻuhinga e Penioni, ko e foha ʻo e mamahi. ʻE tupu hake kiʻi tamasiʻi ʻo mamahi, ʻo mamahi, ʻo mamahi, ʻo tangi mo faingataʻaʻia. Hanga leva ʻe Sēkope ʻo liliu e hingoa Penioni, ui ia ko Penisimani. Ko e Penisimani, ko e foha hoku nima toʻomataʻu, son of my right hand. Liliu. ʻO liliu ai pē ʻa e moʻui ko ē ʻa Penisimani, ʻo hoko ko e tāpuaki, ʻo hoko ko e fakakoloa. ʻOku ke sio ki he mahuʻinga ʻo e meʻa ko ia ko e hingoa pe ko e names, mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e Mōsese, ko hono ʻuhinga ko e ʻuhinga ko e toho mei he vai. Mōsese, toho mei he vai, ko e ʻuhinga ia. Pea matamata, ko e tumutumu pe ko e climax e moʻui ko ē ʻa Mōsese, ko ʻene toho ʻa ʻIsileli mei he vai, ʻa ia ko e Tahi Kulokula ia, hono mavahe ko ē mei ai. Ko Sīsū ko hono ʻuhinga ko e fakamoʻui. Pea matamata ko e climax e moʻui ʻa Sīsū ko ʻene aʻu ko ē ki he kolosi ʻo pekia ke fakamoʻui kitautolu. ʻA ia ko e society ko ia ʻa e kau Siu, naʻe mahuʻinga kiate kinautolu e fakahingoa ʻenau fānau. He ko e hingoa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Pea ko e ʻuhinga hingoa ko ia, ʻoku hangē hanau palōfisai ki he kahaʻu. Pea ʻe tupu hake pē kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine, ʻo ne fononga ʻi he fonongaʻanga e moʻui. Pea ʻoku hoko leva ʻa e ʻuhinga hono hingoa, ʻe meimei ko e tumutumu pe ko e climax ia ʻene fononga ko ia ʻi he moʻui pilikimi ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻa e mahuʻinga ke nau fakahingoa ʻenau fānau. Kāinga Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke tokanga ke fakahingoa ʻetau fānau. Fakahingoa fakalelei. Mahuʻinga ʻaupito. ʻOua ʻe ui tavale, ʻoua ʻe ui noaʻia. ʻOku ou laveʻi pē au hotau ʻulungaanga faka-Tonga, fakafonua, ʻoku te tala ki hoto fanga tuofāfine, kau ʻeiki māmā, mo e kiʻi tangata ke nau ō mai ʻo fakahingoa ʻete fānau. Ko e meʻa lelei pē hotau ʻulungaanga fakafonua. Ka ko e kole ange pē ki he ngaahi ʻeiki māmā ke nau fakahingoa fakalelei. Ke mahuʻinga ia. ʻOku ʻi ai e kalasi, ʻoku nau fakahoko fakalelei e fakahingoa. Pea feʻunga, pea ʻoku ʻi ai e kalasi, ko e feʻunga pē te fakahoko atu mo ʻene ʻita ʻana ʻiate kita. Pea te tafoki hake pē ʻana, hingoa, pe ko ha fuʻu paaka ha feituʻu, pe ko e. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e fakahingoa lelei ʻetau fānau. Naʻa ko e meʻa ʻoku pehē fau ʻa hoʻo fānau, ʻa hoʻo foha mo e fefine, te kiʻi vakai ange ʻa e hingoa. Mālie foki ʻetau nofo faka-Tonga, ē. ʻE ngaahi hingoa ia. Hangē ha fuʻu paaka ia ʻi muli, ʻoku ui ki ai e hingoa. Pea tupu pē kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine, hangahanga pē, ʻoku na kiʻi meimei lahilahi manako pē ke nofo he paaka, tā ʻeke hingoa. ʻOku ʻi ai e kalasi ʻoku tala mai, masi, ko e hingoa ko ena, ko e tokoua ʻeku faʻē ko e Kafiatu ko e tēvolo. So, tupu pē kiʻi taʻahine, ʻo hoko pē ko hono hingoa ko e Kafiatu. Toe kiʻi fakalelei e hingoa. So, ʻe kau Siu naʻa nau mahuʻingaʻia ʻaupito he hingoa. Pea ko e hingoa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Pea ʻoku meimei tupu pē tamasiʻi ʻo ʻalu he ʻuhinga. Sai, ko e ʻuhinga Sīsū. Ko e Sīsū, ko e fakamoʻui. Veesi hono 21, Mātiu 1. Pea ʻe ui hono hingoa ko Sīsū, he ko ia te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. ʻOi, haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko koe mo au, ko e tokotaha kotoa pē, ko e angahala. Loma 3:23. Loma 3:23, ko ʻetau fai angahala kotoa pē pea tōmui he fakamālō mei he ʻOtua. All have sinned and come short of the glory of God. Tokotaha kotoa pē ko e angahala, Tonga, Haʻamoa, Fisi, Mauli, Pālangi, Papua Niukini, ʻĒsia, ʻIulope, ʻAfilika, tokotaha kotoa pē ko e angahala. Pea koeʻuhi ko ʻetau hoko ko e kakai angahala, ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau fiemaʻu ai ʻa e fakamoʻui. Koeʻuhi ko ʻetau hoko ko e kakai angahala, ko e sinners, ko hono ʻuhinga we need the Savior. Kapau naʻe ʻikai ke tau hoko kitautolu ko e angahala, heʻikai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu ia ha fakamoʻui. Ko e ʻuhinga ʻoku ke fiemaʻu ai e toketā, ko e ʻuhinga ko hoʻo puke. Ko e ʻuhinga ʻoku ke fiemaʻu ai e faitoʻo, e foʻi ʻakau mo e vai, ko e ʻuhinga ʻoku ke hā, mahamahaki. Ko e ʻuhinga ʻoku ke fiemaʻu ai e tokoni, ko e ʻuhinga ʻoku ke melemo. ʻOku tau fiemaʻu ai ha meʻa, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e meʻa, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fiemaʻu ai ha taha ke ne haʻu ʻo fakamoʻui kita, ke hoko ko e Savior, ko e fakamoʻui kiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga naʻa tau hoko kitautolu ko e angahala. Kapau naʻe ʻikai ke tau angahala ka tau māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke tau toe need ʻe tautolu ha Savior. Ka koeʻuhi ko kitautolu ko e kakai angahala, fai angahala. Fanauʻi mai he natula ʻo e angahala. Pea tau tupu hake he māmani ʻo e angahala. ʻOku matala ʻo ngāueʻaki ʻe Tēvita he Saame 51 veesi hono 5. Naʻe tuʻituʻia ʻeku faʻē ʻiate au ko e angahala. Naʻe fanauʻi au ko e angakovi. Naʻa tau haʻu mei he manava ʻetau faʻē pea mo e faʻahinga natula pe ko e nature. Natula ʻo e angahala. ʻO fanauʻi mai ki he māmani ko eni kuo ʻosi angahala. Pea tau tupu hake ʻi he moʻui angahala, nofo he fakapoʻuli. Pea koeʻuhi ko ʻetau nofo ʻi he fakapoʻuli, ʻoku tau fiemaʻu ai e maama. Koeʻuhi ko ʻetau nofo ʻi he angahala, ko hono ʻuhinga ʻoku tau fiemaʻu ai e fakamoʻui. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai he tokotaha kotoa pē ʻi māmani, ʻo tatau ai pē lanu ʻa e kili, pe ko e tokotaha ko ē mei fē. ʻOku fiemaʻu he tokotaha kotoa pē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū ko ia ʻa e fakamoʻui, ʻa e Savior. Ko e ʻuhinga ʻoku ke fiemaʻu ai ʻa Sīsū, koeʻuhi he ko koe ko e angahala. Ko au ko e angahala. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou fiemaʻu ai ʻa Sīsū. He ko Sīsū ko ia ʻa e fakamoʻui, ko e Savior. Ko e lea fakamoʻui ʻoku loloto hono faʻunga lea he lea faka-Kalisi. ʻOku ʻikai ke ngata pē ko e fakamoʻui, ka ko e fakatauʻatāinaʻi. Ko e lea ʻe taha, ko e lea ko e fakahaofi, ē? ʻA e fakakaukau, ko e fakakaukau ko ia ki he lea fakamoʻui. ʻA ia kapau ko e fakatauʻatāinaʻi, ē? ʻA ia ko e deliverance. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa tau pōpula ki ai. Pea fai hono fakatauʻatāinaʻi, ē? Fakahaofi, to rescue, ē? To deliver, ē? Ke fakatauʻatāina, to save, ē? To redeem. Ko e ngaahi lea ia ʻoku ne fatu ʻaki e fakakaukau ko e fakamoʻui. Ko e haʻu ʻa Sīsū ke fakamoʻui kitautolu. Fakamoʻui kitautolu pea mei he vanu ʻo e angahala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa tau ʻi he angahala. Kae hoko mai leva ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa eni ʻoku tau ʻunu atu ke tau fakamanatu ʻi he Kilisimasi. Hono fanauʻi mai, ko ʻene haʻu ke hā, ke fakamoʻui ʻa e tangata fai angahala. Kaungā Kalisitiane, ko hotau monūʻiaʻanga ia. Ko e tangata moʻui he angahala ʻoku tau muʻa valea. Kae fakafetaʻi ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku tuʻu ai ʻetau ʻamanaki, ko e hope ko Sīsū Kalaisi. Ko e toʻu tangata ko eni ʻoku fakapoʻuli, toʻu tangata ko eni ʻoku tau muʻa valea, hopeless. Ko Sīsū pē ʻoku ʻi ai e ʻamanakiʻanga ki he toʻu tangata ko eni. Ko e tangata fai angahala ko hono moʻoni ʻoku ʻikai pē ke toe ʻamanaki ia ʻi ha toe meʻa. Hema mo e mataʻu, mate fakatoloua. ʻOku taha pē ʻa e ʻamanakiʻanga ki he tangata fai angahala ko Sīsū Kalaisi. Pea kapau he ʻikai ʻa Sīsū, ko e fakaʻofa ai ka ko koe. Kaungā Kalisitiane, ko e ʻaho ni ʻoku ou toe fakaongo atu e leʻo ʻo e Kalofiama, ʻe ui hono huafa ko Sīsū. Pea ko e ʻuhinga ʻo Sīsū ko e fakamoʻui. Pea ko e fakamoʻui ʻa e tangata pea mei he angahala. Ko e ongoongolelei ia ki he tangata fai angahala. Ko Sīsū Kalaisi, ko e tali ia kiate koe. Ko e ongoongolelei ia ki he sōsaieti ʻoku hala mo ha ʻamanaki. Ko e ongoongolelei ia ki he fonua mo e puleʻanga. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ki he tangata fai angahala. There's no other way. ʻIkai ke toe ha founga, ʻikai ke toe ha hala. ʻOku taha pē ʻa e ʻamanaki leleiʻanga ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene haʻu ke fakamoʻui, ke fakatauʻatāina, ke fakahaofi koe, ke ʻoatu e ʻamanaki, ke ʻoatu e maama, ke fakapoʻuli. Ko Sīsū Kalaisi. Ko e tangata fai angahala, ko hono hala, ko e ʻalu ki he malaʻia. Ko e tangata fai angahala, ʻoku tuʻunuku ki he mate taʻengata, ki he ʻauha, ki he anoafi ʻo heli. ʻOku ke lolotonga luelue pē koe ki heli he taimi ni. Pehē he tangata faifekau ʻiloa ʻi māmani, he malanga pea mo e lotu, talamai, kapau ʻoku ke fie ʻalu ki hēvani, mahuʻinga ke ke fai ha meʻa, fakatomala pea ke tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui, ka ke ʻalu ki hēvani, mate pea ke ʻalu ki he moʻui taʻengata. Pea kapau ʻoku ke fie ʻalu ki heli, pea pehē leva he tangata ko eni, tangutu maʻu, ʻOua naʻa ke toe fai ha meʻa, he ʻoku ke lolotonga luelue hangatonu pē koe ki heli he taimi ni. ʻIo, ʻoku ke lolotonga luelue. Ko e hā hono ʻuhinga? He naʻe fanauʻi mai koe he natula angahala, pea ke tupu hake he māmani angahala, pea ko e ʻuhinga hoʻo fai angahala, ʻoku ke lolotonga luelue hangatonu pē koe ki heli. Loma 6:23, pea ko e totongi angahala ko e mate, ka ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Kapau ʻoku ke fie ʻalu ki heli, tangutu maʻu, luelue hangatonu pē, ʻoua naʻa ke toe fai ha meʻa, he ʻoku ke lolotonga luelue hangatonu, ʻoku ke hangatonu, hangatonu pē taimi ni ki heli, ki he anoafi ʻo heli. Ka ʻo kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻalu ki hēvani, ke moʻui taʻengata, you must do something right now. Kuo pau ke ke fai koe ha meʻa he taimi ni, taimi ni, taimi ni, ʻoku ʻikai ko ʻapongipongi, maybe it's too late. Right now. Kuo pau ke fai koe ha meʻa, tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo Fakamoʻui. Fakatomala, tukulolo hoʻo moʻui ki he ʻEiki. Ko e taʻu eni ʻe fiha ʻa e pule ʻa e angahala ʻi hoʻo moʻui. Taʻu eni ʻe fiha ʻa hono fakalele he tēvolo hoʻo moʻui. Ko ʻetau foʻi, ko ʻetau kina, ko ʻetau palopalemaʻia, ko e natula ʻo e angahala. Ka ko e haʻu ʻa Sīsū ke fai ho fakamoʻui mo fakatau. Pea ʻe ui ʻa e kiʻi tamasiʻi ko Sīsū. Pea ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ko e fakamoʻui ʻa e kakai angahala. Ko e tumutumu ʻene ngāue ʻa Sīsū ʻi māmani, ko ʻene aʻu ki he kolosi, pea ne tau pē he kolosi, pea ne pehē mai, "It is finished." Kuo ʻosi, kuo lava. Tafe hono taʻataʻa, naʻe taumuʻa pē taha, ke fakamoʻui koe, pea fakamoʻui au, pea hoko mai hono taʻataʻa ʻo fufulu ʻetau ngaahi angahala. Veesi hono 23, pea ui ia ko ʻImanuela, ko hono ʻuhinga ko e ʻOtua ʻoku nofo ʻiate kitautolu. Wow! Haleluia! ʻIkai ke lava ke nofo ʻa e ʻOtua he tangata, he ko e ʻOtua ko e māʻoniʻoni, ko e tangata ko e fai angahala. Kae fakafetaʻi ko e hoko mai ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ke tali ʻa Sīsū, pea nofo ʻa Sīsū Kalaisi ʻi loto ʻiate koe, ko ʻImanuela, ko e ʻOtua kuo nofo, kuo tāpanekale ʻiate kitautolu. Naʻe ʻikai ke malava ia he ʻaneafi. Impossible ke hoko, ke nofo fakataha ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua he tangata. Kae fakafetaʻi ko ʻene kelesi taufua, hoko mai ʻia Sīsū Kalaisi ʻo tāpanekale ʻiate kitautolu. Haleluia. Ko ʻeku lotu ia he ʻaho ni. Fakatauange, fakaava ho loto, pea ke tali ʻa Sīsū. Pea tuku ange ʻa ʻImanuela ke ne nofoʻia hoʻo moʻui, ho fāmili. Te ne taki koe ki he monūʻia, te ne taki koe ki he tāpuaki, te ne taki koe ki he kolōlia, pea mo e nāunau ko e nāunau. Ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻoku nofo ʻiate kitautolu. ʻE Tamai, ko ʻeku lotu ia, tāpuekina tangata kotoa pē. Fakaava ha loto ʻe ʻOtua pea ke hū atu, pea ke hoko ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.